Walka numer 5, semi-pro MMA, 70 kg. Szymon Liszka, Maximus Myślenicek, Ksawery Nadolny, Animal Zawiercie, lokalny bohater. Tutaj no, Ksawery na pewno będzie niesiony dopingiem swoich kibiców, no bo walczył u siebie. Jak przypomni sobie pewnie swoją ostatnią walkę, to Tak jest. tym bardziej jest jego dodatkowy atut, bo na pewno, zresztą było widać po nim tą pewność siebie, gdy wychodził do klatki. Tak, Ksawery Nadolny ostatnio, szybki knokał na gali VIP, 13 idzie po nogi od razu, świetna obrona. A nie wiem, czy zauważyłeś, ale panowie, bardzo zbliżone warunki fizyczne. Ten sam wzrost, waga też bardzo podobna. Tak, zgadzam się z tobą, Na ale razie obydwoje od razu od samego początku poszli zapasy. dokładnie i nawet się nie badali jakoś za długo. Mocna praca w klinczu. Na razie tutaj spokojniejszy moment. Może dużo tu się nie dzieje, ale bardzo taka akcja pompuje i zabiera dużo siły. Bardzo dużo. Ksawery Nadolny dociskany do klatki. Aż prosiłoby się o jakieś kolano, bo teraz obniżona pozycja w wykonaniu jego rywala. Uwaga, kto wyjdzie. Tak jest, kolano jak na zawołanie, ponawia, ściąga głowę. Można powiedzieć, że wykrakałeś. Tak jest. I mamy powrót do stójeczki. Niskie kopnięcia i hajki trafił. O, Zatańczył nam tutaj. zachwiał się tutaj Szymon Liszka. Tak, idzie po nogi, ale są ciosy z góry. Na pewno szumi w głowie cały czas Szymona Liszki, który idzie jak taran, jak czołg zaprogramowany po nogi. Nie odpuszcza, ale niestety no, nie wychodzi mu to na chwilę obecną. Oj, tutaj mocne uderzenia w okolicach nawet tyłu głowy. Jest O. za plecami, o nie. Zobaczymy, poluje na te wysokie kopnięcie. Wydaje się, że pływa już Szymon Liszka. Znowu wejście w nogi, ale czytelne, bardzo czytelne. Bardzo wolno niestety wszedł. Ale jest podłączony, a podkręca tempo Ksawery Nadolny, lokalny bohater. Końcóweczka, bo nam tutaj zegar zniknął. Ale intensywność walki w tej pierwszej rundzie naprawdę stoi na bardzo wysokim Poziomie. Tak, Dokładnie panowie tak. nie kalkulują, idą ogniem piekielnym od samego początku tego starcia. No Szymon Liszka chce wejść te zapasy, ale świetnie broni to Ksawery Nadolny. I są kolana. I próba prawego sierpowego. Ksawery powinien troszeczkę więcej kopać tych high kicków, bo naprawdę Wchodzą. potrafi to robić. One też wchodzą. Oj, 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 uchwycona noga, ale są uderzenia z góry. Te uderzenia, nawet jak nie są mocne, to i tak bardzo irytują przeciwnika. Tak, odbierają chęć do kontynuowania walki. Jest za plecami Ksawery Nadolny. Ale konsekwentnie tutaj dobrze właśnie chwycił tą rękę swojego rywala i przez to nie może, ale już tylko na moment. Jest za plecami, ale spadnie ze swojego rywala. Ksawery Nadolny, ależ jest zmęczony Szymon Liszka. Ale nie dziwię się, Koniec rundy. ponieważ bardzo dużo tlenu stracił podczas tych prób sprowadzenia do parteru. Tak, ale on się ratował, zauważ, tymi sprowadzeniami, żeby po prostu nie przegać walki stójce. Ciekawe, z jakim nastawieniem przede wszystkim wyjdzie Szymon Liszka do tej drugiej rundy. Od razu wejście w nogi, ale świetnie obronił to Ksawery. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem umiejętności Ksawerego. Jest to chłopak z naprawdę ogromnym potencjałem na wysokie osiągnięcia. Tak, ale Ksawery jest oswojony z tą śląską sceną, z tymi kibicami, no bo przypominamy, że on na gali VIP 13 zwyciężył przez knockout i wygrał również na gali Silesian MMA 19 niejednogłośną decyzją z Wojtkiem Bielasem. Dokładnie tak. Tutaj akurat przy tej walce było troszeczkę kontrowersji. Wojtek, jak i jego narożnik, z tego co pamiętam, oczywiście mogę się mylić, ale wydaje mi się, że było tak, jak mówię, nie do końca zgadzali się z werdyktem, dokładnie. Ale było, minęło. Było, minęło. Wracamy do rundy numer 2. Ale chętnie bym zobaczył rewanż Ksawerego z Wojtkiem. W przyszłości. Gdzieś go nawet tutaj widziałem na trybunach. Poluje na te wysokie kopnięcie Ksawery Nadolny konsekwentnie. Też uparli się panowie na te high kicki dzisiaj.
bo w kilku walkach właśnie mieliśmy to u Marka Franka, u rywala właśnie Marka Franka i chyba w pierwszej walce również. Ale jest bardzo zmęczony Szymon Liszka. Wow. Oj. Te high kicki wchodzą wręcz kapitalnie jak w masło. Idzie po nogi Szymon Liszka. Obali, ale czy ustabilizuje? Nie. Idzie po nogę Ksawery Nadolny. Ale wydaje się, że w końcu zanotował skuteczne obalenie Szymon Liszka. Tak, to na pewno. Na Ale- pewno to obalenie będzie punktowane. Ksawery Nadolny na pewno nie będzie bierny z pleców. On od razu się tutaj będzie kręcił. To już widać. Nogi idą do góry. Ale zobacz, jaki Ksawery spokój utrzymuje Tak. cały czas. Będzie próba trójkąta, ale spycha głowę. Tak jest. Brawo Szymon Liszka. Minuta 45 do zakończenia rundy numer 2. I teraz Szymon Liszka ma najlepszy moment dla siebie w tym pojedynku. Ale powrócą do stójki. Kapitalnie wstał Ksawery Nadolny. To są walki naprawdę na wysokim poziomie, które każdy chce oglądać, każdy kibic, my jako komentatorzy, bo coś cały czas się po prostu w tych walkach dzieje. Tak, mimo właśnie młodego wieku z jednej i z drugiej strony panowie pokazują kapitalny wachlarz umiejętności i spadnie Ksawery Nadolny ze swojego rywala. Jest już w gardzie Szymon Liszka. A powoli już się chciał chyba wczepiać za plecy. Tak, ale spadł właśnie. Grawitacja pomogła Szymonowi w tym momencie. Ja mam wrażenie, że tutaj Ksawery cały czas gdzieś poluje na trójkąt nogami Tak, z tak. tego dołu. Widzisz, jak Tak. ta prawa noga wysoko. O, Oj. mamy Tu siedzi to ciasno. Wystarczy ściągnąć teraz. Tak. Jest trójkąt Siedzi nogami. trójkąt, ściągamy Mieliśmy głowę. jeden trójkąt na dzisiejszej gali. Uwaga. To już jest koniec. Wydawało mi się, że teraz może pójść spać Szymon Liszka. 35 sekund. Ależ ciężka sytuacja dla Szymona. Czy on to przetrwa? Wydaje się, że ciasno to siedzi, ale chyba brakuje tutaj centymetru. Dosłownie. Ach, Aj, wykaraskał jednak. się z tego. Brawo Szymon. udało się Szymonowi Na wyjść charakterze, tak. z Serce do walki. opałów. I to on jest teraz z góry. Próba duszenia trójkątna rękami, ale mało czasu, chyba nie starczy. Tak jest. Od razu jest pozycja boczna. Szymon chyba nawet nie zorientował się, jaką miał możliwość w tym momencie. No i proszę, i teraz być może jest nawet remis po tych dwóch rundach. No kto wie. Ale bardzo mocna runda. No tak, odrobił właśnie Szymon Liszka zadanie domowe z pierwszej rundy, bo ta pierwsza runda była bardzo dobra w wykonaniu jego rywala. O, ale widać już po Ksawerym zmęczenie. Ale no nic dziwnego, tu jest takie tempo naprawdę. No i dużo tej, nazwijmy to, zabawy zapaśniczo-parterowej. Tak. No Ksawery Nadolny chce się bić w stójce, a Ja- Szymon Liszka konsekwentnie szuka parteru. Ja bym bardzo chętnie zobaczył tutaj teraz w tej trzeciej rundzie taką batalię właśnie Na pięści? stójkową. Tak, stójkową, jakieś high kicki. Ale blisko. Jak myślisz, jak było blisko, żeby Ksawery Nadolny poddał swojego rywala tym trójkątem? Wiesz co, tam chyba ręka nie była dobrze przeciągnięta do końca, bo widziałem, że próbował ściągać tą głowę Szymona. O, tutaj Bardzo zmęczony Szymon Liszka, ale Ksawery Nadolny również. Tylko Ksawery Nadolny ma tą przewagę, że on ma masę kibiców na arenie w Zawierciu. dokładnie tak. A to naprawdę pomaga, proszę mi wierzyć. I rozpoczynamy rundę numer 3, być O. może tą decydującą. Czy będzie parter, czy będzie stójka? Kto przeniesie walkę do parteru? Kto trafi w tej wymianie? Zaraz poznamy odpowiedzi na te pytania. Ale spokojnie panowie, bo tu już na pewno brak trochę kondycji, brak tego tlenu. To będzie runda typowo na charakterze. Idzie po I nogi. znowu to samo. Znowu ta sama. Posadzka, oj, O! ale uchwycił głowę, proszę zobaczyć, uchwycił głowę, zachodzi za plecy Ksawery Nadolny. Czy spadnie? Ajajaj, uchwycona cały czas lewa noga Ksawerego. No Szymon Liszka jak zaprogramowany, jak czołg, cały czas napiera, żeby sfinalizować obalenie. Ale trzeba przyznać, że chłopak jest naprawdę bardzo silny fizycznie.
Ale Ksawery Nadolny, no tutaj może ulokować ciosy w parterze, rozpuszcza ręce, jest za plecami, Obie nogi już ma wpięte, więc zaraz będzie rozciągnięcie. No być może właśnie powinien bić, a nie szukać tego poddania, bo próba i szukanie poddania też bardzo pompuje. zgadzam się z tobą, natomiast Ale jest próba tutaj duszenia, rozciągnięty, nie będą jednak uderzenia. Ksawery Nadolny idzie po skończenie w rundzie numer 3, nie, spada z tych pleców. Ksawery spadł, czy specjalnie wypiął nogi, bo nie zdążyłem zauważyć. Wydaje mi się, że spadł, ale już mamy powrót do stójki i to Ksawery Nadolny notuje udane sprowadzenie. Minuta 15 do zakończenia tego starcia i Ksawery Nadolny jest w dosiadzie, teraz Ale za plecami. powiem szczerze, nie spodziewałbym się takiego przebiegu walki. Mam tutaj na myśli fakt, że 3/4 walki odbywa się po prostu W parterze. w parterze. No to zobaczymy jeszcze na sam koniec, kto tutaj podpisze to taką kropkę na D. Taka trochę dziwna, patowa sytuacja, no proszę. Kto tutaj jest w pozycji dominującej, Mateusz? Ciężko stwierdzić, ale teraz Ksawery jest z góry. Leciutko z góry, tak jest. No i 30 sekund do Jedno końca. trzeba przyznać, na ten moment jednogłośna decyzja w mojej ocenie dla Ksawerego. Ksawerego, tak. No chyba, że zaraz skończy swojego rywala, ale jest charakternie ogromne serce do walki Szymona Liszki, który tutaj idzie po nogę, ale chyba braknie czasu, nie siedzi to też dobrze, więc Ksawery Zostało Nadolny 10 sekund do końca walki. Już w tym momencie Szymon niestety, chociaż chciałem powiedzieć, że nie jest w stanie nic więcej wyczarować, będzie natomiast decyzja, tak jest. przypomnę sytuację, która odbyła się na Silesian MMA w Chorzowie, gdzie Dominik Dymiński Marcina Malaszewskiego poddał i to dosłownie w ostatniej sekundzie jest. walki, więc W MMA takie sytuacje, takie poddania się bardzo często zdarzają. Ja nawet pamiętam takie poddanie na Stadionie Narodowym. Gala KSW, Tomasz Narkun, Marcin Wójcik i Marcin Wójcik tam sekundę do końca odklepał. tak, również pamiętam tą walkę, ale tymczasem czekamy na werdykt. No ciekawe, ale chyba Ksawery Nadolny tą trzecią rundę dopisał na swoją korzyść. Jak dla mnie jednogłośna decyzja dla Ksawerego. Zaraz poznamy odpowiedź na pytanie, kto wygrał to starcie. Ale naprawdę, jeśli w tym tempie Ksawery będzie się rozwijał, to ma szansę stworzyć naprawdę bardzo dobrą karierę. Dokładnie. Ma w limicie wagowym 70 kg, w którym zmierzyli się Szymon Liszka i Ksawery Nadolny. Po 3 rundach sędziowie byli jednomyślni, starcie to zwycięża Ksawery Nadolny! A więc zwycięski i szczęśliwy, choć to był naprawdę twardy bój i miałem wrażenie, że ulżyło, gdy usłyszałeś swoje nazwisko i to twoja ręka powędrowała ku górze. Nie ulżyło, wiedziałem, że wygrałem całe 3 rundy dominacji, bronienia obaleń. To wszystko, na co pracowałem przez 10 ostatnich tygodni, zwieńczenie po prostu tego wszystkiego. I chciałbym z tego miejsca podziękować mojemu klubowi Animals Zawiercie, w którym trenuję już od, nawet nie wiem ilu, ale w miarę sporo. Wszystkim moim trenerom, Maksiowi, Natalce, Krystianowi,
Miłoszowi, wszystkim kolegom z maty. Dziękuję mojemu sponsorowi Aka Barber Zawiercie za wsparcie mnie w przygotowaniach do walki, w dbaniu o moją fryzurkę. Trzeba dobrze wyglądać też w klatce. No i dziękuję jeszcze wszystkim moim kibicom, rodzinie, mamie, bratu. Kocham was wszystkich. Au! To było udane zakończenie 2025 roku. Tak jest, udane, bardzo udane. Czekałem na tą walkę z niecierpliwością, naprawdę. Teraz odpoczynek, 2 tygodnie, może 3. I wracam do przygotowań, widzimy się niedługo. Pozdro. Zróbcie hałas dla zwycięzcy tego pojedynku, którym zostaje Ksawery Nadolny. Ale jest z nami oczywiście również Szymon Liszka. Jak się mamy po tej szalonej walce? Co ja powiem? Nie zawalczyłem dobrze, to może się dobrze wyrażę dziś. Słuchajcie, dziękuję wszystkim za wsparcie. Ja krążę drogą wojownika i wrócę, będę w treningu. I co? Kocham ten sport. Mogę tylko dzisiaj przeprosić i podziękować. Chciałbym podziękować moim sponsorom. NK Kebab, najlepszy kebab u nas. Munk Stomatologia. Myślę, że po tych ciosach od Ksawerego może go odwiedzę. Dziękuję też szwedzkie Demo i Meble Motyl, najlepsze kuchnie w Polsce i na Słowacji. Dziękuję też Myślenicom, burmistrzowi i gminie. I oczywiście mojemu trenerze. Wiem, że zawiodłem, ale kiedyś jeszcze udowodnię, że zapasy są lepsze od stójki. I co? Dziękuję też klubowi, chłopakom i kurwa wam. Szymon, jedno pytanie jeszcze na koniec. Jedna kwestia mnie zaciekawiła. Kula mocy czy kraftowe? W sobotę kraftowe mięsko Łęki, bułeczka z prażoną cebulką. Jutro wleci. Sara, czekaj na mnie. Dziękuję.